RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 5, a neu 21 pan 43na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah upna tawh thungetna in a manphatna le a ngah, i ngah takpina thu hong theisak hi. A masa pen in ah bang muh hi hiam cih leh Jairus min nei kikhopna inn makaipa khat, tuapa in ah Topa Jesu a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh a khe mai-ah bok in ah, amah in ah kineusakna tawh, zahtakna tawh bok in ah, ka tanu, ka tanu neu si dektak hi. Hong pai inla na khut hong nga in, tua hileh damna ngah ding hi ci. A tanu a neu pen zaw si dektak ahih manin hong pai in, na khut nga lecin damna ngah ding hi ci. Upna tawh thu ngetsak hi. Tua banga a nget ciangin ah Topa Jesu in zong va zui pah in ah a inn ah va pai hi. Tua bangin ah a pai ciangin ah a nungah mihonpi in ah Topa Jesu nung zui pah zihziah hi. Tua banga a zuih a mihonpi tampi a om kawmkal panin ah kum 12 sung tawntung siluang natna a nei nupi khat in zong bang ngaihsun hiam cih leh Topa Jesu tungah upna takpi nei ahih manin hih mipa ii a puan mongtep lawng kha leng, a puan mongtep lawng kha leng damna ka ngah ding hi ci-in ah um ahih manin ah mihon kawm lakah va lut khiankhian in ah a puan mongtep va lawng hi. Tua banga a lawn ciangin ah damna ngah. Tua ahih manin Topa Jesu kiang panin vangliatna paikhia ahihna thu Topa Jesu in thei ahih manin ah kua in ka puan mongtep lawng a hiam ci-in ah dong hi. Cihnopna in ah Topa Jesu in ah vangliatna tawh, ama ii vangliatna tawh a vang a paikhiat lam thei. A nungzuite in lamdangsa, hih zahta mi tampi in hong nawk lakah kuan thei ding hiam ci hi. Ahi zongin ah tua numeinu in hong pai khialkhial in ah kei ka hi hi ci-in ah kiniamkhiatna takpi tawh gen hi. Cihnopna in ah eite zong khat le khat mi tampi i ki-et ciangin ah lawm kingai ngeite in ah thei phadiak ding hi. A et nopte tawh a et liante a mit kimu tuak le kithei pah lian ei. Tua in hong en ei. A en a mu mi tampi taklak panin ah tua khat lian bek a theih mah bangin ah tunin zong Topa Jesu ii puan mongtep a lawng mi tampi tak om hi. A nawk kha. Ahi zong upna tawh a lawng pen khat bek om ahih manin Topa Jesu in thei, tua numeinu in zong thei pah lian hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang ci, na upna in hong damsak hi. Lungnuam in, damna na ngah hi ci, lungnop takin na om in ci-in ah khamuanna na pia hi. Tua ahih manin ah hih i et ciangin ah, amah tua zatlan i et ciangin Topa Jesu pen va paisuak hi-in ah hih Jairus inn ah va pai hi. Mi tampi takin ah a sisa in ah kap ngeingai in om in ah, tua bangin ah a om ciangin ah Jairus kiangah bang hang Topa Jesu sam na hiam? Buaisak lelteh, na tanu si khin hi ci hi. Ahi zongin Topa Jesu a inn sungah va lut in ah Simon Peter le James le John te in ah zui in, tua khit ciangin ah hih tua numeinu ii a nu le pa tawh va pai in ah Topa Jesu in a khut pan len in ah, Talitha kum ci, numeino aw, tho in ci-in ah sawl hi. Va lawng in ah thosak. Tua panin ah tua numeinu hong tho in ah lamsiau hi. Mi ii a si hi ci-a a ngaihsut a kah ngeingai nu pen in ah damna ngah hi. Tua leh tuni hih thu nam nih i et ciang a kibang in bang hiam? Topa Jesu a lawng kha nu kum 12 sung siluang natna nei nu in ah damna ngah. Topa Jesu in hehpih huai sa in a lawn khak nu in zong damna ngah. Tua ahih manin ah hih mun ah i et ding a kibang in ah Topa Jesu ii a lawn khak i hih ding le hehpihna tawh lawn khak i hih ding le upna tawh amah a lawng kha i hih ding kisam hi cih pen hong theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah vangliatna nei, eite in upna tawh i pai tantan in ah ei tungah na hoih hong sem hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite in i upna koi ciangah koih ding hi hiam? Upna takpi tawh i lawn leh damna a kingah takpi hi cih pen tuni siluang natna a bei nunah hong theisak hi. Tua khit ciangin thu kingetsakna i thupitna zong tuni Jairus inah hong theisak hi. Hih numei nunah thu ngen peuhmah lo hi. A pa inah thu ngen hi. Ka tanu adinginah hong pai inla hong lawnsak lecin ka tanu in damna ngah ding hi cin a tanu ading ngetsak hi. Tuninah nu le paten zong i tate ading thu ngetsak ni. Eite khat le khat zong thu kingetsak ni. I pawlpi in zong thu a kingetsakna, khat le khat i ngetsakna pen tua hi. Thu kingetsakna pen ngah takpi hi cih zong theisak hi. Tua ahih maninah eite khat ciat inah thu a kingetsakte i hih zawh nangin hanciam ni. Topa Jesu kiangah upna takpi tawh zuana amah a lawng kha i hih zawh nang hanciam ni. Tua bek tham loinah Topa Jesu tung panin thupha i ngah cianginah imcip loinah koi pan ka ngah hiam cih pen mite tungah i genkhiat ding zong Topan deih hi. Tuninah hih siluang natna a neinu inah a damna a ngah khit cianginah tua bangin om lingin lauin om hi. Ahi zong tua bang omcip leh kingah hi. Ahi zong Topa Jesu a omcip ding leh kua hiam mipi mai-ah dong hi. Keimah ka hi hi cin kiniamkhiatna tawh pai. Tua ahih maninah lungnuam in ci hi. Tua ahih manin khat veivei cianginah thupha i ngah cianginah Pasian piak hi cih nangawn pen mite tungah i ngen ngam loh zong hun om ding hi. Tua bang hun a om cianginah i lung hong nop tuan lo ding hi. Tua ahih manin Pasian kiang pan i ngah thuphate zong Pasian kiang pan ka ngah hi cinah teci pan ngam ding zong kisam hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih maninah Topa Jesu upna tawh a lawngte i hih zawh nang hanciam ni. Topa Jesu tung pan i ngah thuphate zong mite tungah teci pan ngam ding kisam hi. Topa Jesu i itna tawh a lawnkhak, hehpihna tawh a lawnkhakte i hih ding zong kisapna thu le khat le khat thu i kingetsak ding a thupitna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin tuate khempeuh i nuntaknate sungah ciamteh in a zangsiamte i hih zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Topa Pasian sawltak vantung mi in Maria kiang thu zasak hi. Tonu zong Kha Siangtho tawh kidim in a sawl mah bang nau a pai hi. Kei in Pasian sila nu ka hi a, gina lo nu ka hi hangin Topa deihna bangin keima tungah na gen bangin hong tungsak in. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah pilna tawh kisai cih thulupi nuai-ah Pasian khutme thumte gelh thute cih i kikup dingin ah kong teel hi. RVA Zomi Tedim pau tawh a za ngai mi khempeuhte aw, ei leitung mihingte pen khat le khat khut zangkhai-in i kikawk zaza theih pen i mihing ngeina khat ahi hi. Ei mahmah midang khat pen khutme ahih kei leh khuttal tawh i kawk tak ciangin ah a deihna a khiatna a om khinsa, a tung khinsa ahi hi. Bang hiam khat lahnopna le ahi lo khat kingawh tak ciangin kikawkin i gen thei hi. I kawkkhiat khutme in ah bang deih hiam cih pen ei bekin i thei hi. I kawkkawk khat, i lahlah khat in ah bang na ahi zongin a deihna a tung khinsa ahi hi. Tua ahih manin eite in nisima i zat khuttal ahih kei leh khutme in ah hoihna hoih lohna kipsak hi. A siapha kilangsak hi. Lai Siangtho sungah Pasian mahmah in a khutme tawh lai a na gelhna thu kimu thei hi. Lai Siangtho Lui sungah nih vei, Lai Siangtho Thak sungah khat vei a kigelhna thu kimu thei hi. Tua ahih manin khat khit khat i kikum suksuk ding hi, ute naute aw. Khatna ah Pasian khutme masa. Israel minamte in ah Egypt gam panin ah hong paikhiat khit uh ciangin Sinai mual cin ah hong tun uh tak ciangin ah Pasian in Moses pen Sinai mual tungah samto in ah thupiak na pia hi. Tua bangin Pasian in ah Sinai mual tungah Moses tawh a kiho khit uh tak ciangin a tawpna ah khutme tawh a kigelh laimal tuanna suang pekpi nihte na pia hi. Paikhiatna a lian 31, a neu 18 sung a Lai Siangtho mahmah in sim tektek ni ci leng, Sinai mual tungah thugenna a man khit ciangin Pasian khut tawh a kigelh suang pek ahi thuciamna suang pek nihte amah in Moses pia hi na ci hi. Pasian mahmah in a khut tawh gelh ngiat hi. Tua khut tawh a kigelh thu pen thupiak ahi hi. Thukham zong na hi pah in ah tua thute pen mihingte in a zuih kul mawk hi, ute naute aw. A zuih nop kei uh leh mawhna dan kipia in ah a thuak ding uh na hi hi. Maisakna a om lo thukham zong na hi hi. Thuciam Lui hun sungah a kikhamnate pen palsatin mawhna i bawlkhak leh kisi taktak ding hi. Mawhsak thukhenna zong tampi mah om hi. Itna kihel lo, itna om lo thukham bulpi hi mawk hi, ute naute. A nihna, khutme nihna, Pasian khutme nihna. Khalade kumpi Belshazzar in milian 10,000 sam in ah pawi lianpi bawl uh hi. Tua milian 10,000 tawh zu ne khawm in ah kumpipa in a miliante, a zite le a zineute tawh zong dawnkhawm ding ci-in ah Nebuchadnezzar kumpipa lak Jerusalem biakinnpi sung pan a kila ngunhai khamhaite lasakin zu ne khawm ngeingai uh hi. Tua banga pawi a bawl laitak un ah Daniel a lian 5 a neu 5 pan 6 sung i et tak ciangin ah thakhat thu in kumpi inn sung meivak tan penna lam kawm tungah mihing khut khat hong kilang in ah lai a hong gelh hi. Kumpipa in tua khut in lai a gelh laitak a mu hi. Tua ciangin ah kumpipa lau lua mahmah in ah a mai danggawp in a khut a ling kauhkauh hi na ci hi. Tua banga lai kigelh a muh tak ciangin kumpipa in mitphial siamte, aisan siamte, aksi et siamte samin a khiatna khiasak a, ahi zongin ah kuaman gen thei lo uh hi. A tawpna kumpinu in Daniel samin a khiatna a gensak dingin thu pia hi. Tua tak ciangin Daniel in Mene cih a khiatna in ah Pasian in na gam ukna hong simsak a, a beisak ta hi. Daniel a lian 5 a neu 26. Tekel cih a khiatna in ah nang kumpipa hong kitawi khai a, na liak zo kei hi. Daniel a lian 5 a neu 27. Parsin cih a khiatna in ah na gam kikhenkham a, Mediante le Persian mite kipia zo hi, ci-in ah a khiatna a gensak thu Daniel a lian 5 a neu 28 sungah i mu hi. Daniel gen mah bangin ah Babylon gampi pen tua ni mahin kisia pah lian hi. Tua zan mahin ah Khalade kumpipa Belshazzar pen a nuntakna bei-in si a, Median minam Darius kumpi suak a, tua laitakin ama kum 62 a pha hi. Daniel lian 5 a neu 30. Hih khutme pen thukhenna ahih kei leh mawhna piansakna, mawhna dan piakna ahi hi. Lam khat panin gen ni ci leng Pasian mawhna dan piakna ahi hi, ute naute aw. Nambat thum, khutme thumna, Pasian khut thumna. Lai Siangtho Thak sungah Pasian ahi Jesu Khristu khut ngiat tawh a kigelh ahi hi. Topa Jesu in bang na gelh hiam cih pen ngaihsut piak, ngaihsut phak hi lo hi. Tua bangin tua thu gelh hi cihna zong om lo hi. Ahi zong a kician khat pen leilakah a gelhna thu kimu thei hi. Topa Jesu in ah zingsang tungin biakinnpi ah pai-in thu hilh a, a om laitakin ah Lai Siangtho siamte le Farisee-te in gamtat hoih lo a bawl numei khat a muh laitak un ah tua numei pen manin Jesu kiangah hong paipih uh a, a dong uh hi. Tua bang numei pen suang tawh tenlup ding hi ci-inah Moses thukham a om hi. Tua ahih maninah, Sia aw, nang tun bangci ngaihsun na hi hiam? ci-inah dong uh hi. Tua ciangin Jesu in zong kunsukinah a khutme tawh leilak a gelh hi. Johan 8:6. Laisiangtho siamte le Farisee-te in thu dongdong uh a, Topa Jesu in, note lakah mawhna a nei het lo pa in suang tawh deng masa un, ci-inah gen hi. Johan 8:7. Tua khit ciangin kunin leilak a gelh leuleu hi. Tua khit tak cianginah mite khat khit khat tua mun paninah paikhia mang uh hi. Topa Jesu le mawhna a bawl numei bek a om tak ciangin Topa Jesu in amaute koi lai tung khin uh ahi hiam ci-inah a dot cianginah numeinu inah, kuamah in thu hong khen lo uh hi, ci-in dawng hi. Jesu in zong, ken zong nang tungah thu kong khen kei ding hi. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in, ci hi. Johan 8:11. Tua ahih manin hih thu a za a ngai a kuamah khempeuh, eite khempeuh inah i lungngaih mahmah ding kisamsa ing. Topa Jesu in lai bangteng gelh hiam, bangzah in thupi in gelh a hiam, thukhen hun ding om napi bang hangin thu khen lo hiam? Thukhen mangpipa'n hun zong nei mah ahi zong bangmah na bawl lo hi. Mawhsakna zong na pia lo hi. Topa pen mawhsak dingin hong pai hi loinah a gumkhia dingin hong pai ahi hi. Mihingte in thu khen nuam uh hi. Topa Jesu in ahih leh maisak nuam hi. Itna tawh maisak hi. Hih thu pen Thuciam Thak i lamdanna ahi hi. Thuciam Lui-ah mawhsak thukhenna bek om a, maisakna om lo hi. Ahi zong Jesu hong pai cianginah itna thu hong kipan hi. Tua ahih manin khutme masa in thupiak ahih kei leh thukham na gelh a, khutme nihna inah thukhenna thu gelhin, khutme thumna in ki-itna thu na gelh hi. Ute naute, ki-itna thu in maisakna a piak hangin mawh pahpahna, mawh kikna maisak lo hi. Ciah inla mawhna bawl kik kei in, cih pen phawk ni. Tua numei in mawh maisakna a ngahna thu Luka 7:38 pan 38 sungah a paktat numei khat in Jesu nungah tu-in kap a, a khitui tawh Jesu khete kawtsakin, a sam tawh nulsak a, a khete namin a sathau puak a nuhna thu i mu hi. Topa Jesu in tua ahih manin ken kong ci inah, ama mawhna tampi tak a omte kimaisak khin ahih manin, amah in a itna nakpi takin a lak hi. Ahi zongin tawmno bek a kimaisakte in a itna uh tawmno bek mah a lak uh hi. Luka 7:47na sungah na ci hi. Topa Jesu in tua numei kiangah, na mawhnate hong kimaisak khin hi. Luka 7:48 sungah ci hi. Na upna in hong damsak khin hi. Lungnuam takin va ciah in, va pai in, ci hi. Luka 7:50. Lai Siangtho sung pan khutme ahih kei leh Pasian khutme thum i theihna hangin i khutmete hong kidawmsak tuam hi. I kawkte, i lahte in bang khutme hiam? Khutme masa bangin ki-ukna thu, thukhamte a pia nuam i hi hiam? Khutme nihna bangin midangte thukhenna dingin a hanciam nuamte i hi hiam? Ahih kei leh Topa Jesu mah banginah ki-itna tawh maisakna a pia khutme thumna ahi hiam cih i lungngai ding hi. A khatna le a nihna khutmete i hih leh buaina vive tawh i kituak ding hi. Lungnop kilemna om lo ding hi. A thumna khutme i hih a leh lungnop kipakna i ngah ding a, a thumna khutme bangin laigelh suak ciat ni. Ute naute aw, hih thute lungngai kawmin tuni-in ah ken a nisim nuntakna ah bang gelh ka hi hiam, bangci danin ah lai ka gelh hiam cihte lungngai kawmin khat le khat tha a kipia hi ni. A za ngai mi khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Ka lungdam hi. Messiah hong suah ding vantung min tawh cingte gen hi. Mipil thumte ni kha aksi en in thei. Herod kumpipa hong sung mipilte ahih leh Pasian kammal tawh Up le san dan kidang ci, lunggil ziau kha kei ni, aksi a zuite. Jerusalem tung pan aksipi hong khawl ziau hi. Lai Siangtho genna thu kan in zong uh hi. Limtak ngai lecin miksite i khegin. Theihna in mu lo, zonna thu ngaihna bek tawh hi. Kuman nuntakna Jesu aw na sa pan ding hi. Lamhil aksi khawl a, honpa zong thei lo uh hi. Leipil nan zo nawn lo, Lai Siangtho sung en. Thuman thutak Lai Siangtho a thei mipilte in honpa suah ding thei hang zong in kal lo hi. Limtak ngai lecin miksite i khegin. Theihna in mu lo, zonna thu ngaihna bek tawh hi. Kuman nuntakna Jesu aw na sa pan ding hi. Limtak ngai lecin miksite i khegin. Theihna in mu lo, zonna thu ngaihna bek tawh hi. Kuman nuntakna Jesu aw na sa pan ding hi. Tuni kikup dingin khuahun cih thulu nuai-ah Zomite tenna hi Zogam a om khuahun thu i kikum ding hi. Khuahun i cih ciangin khuavot, khualum, nisa, guahzu cihte ahi hi. I Zogam sung tengah khua a lum deuhna mun le a vot deuhna mun zong om a, tua kha, tua ni, tua kha kipan khualum, khuavot hun kici pian thei lo hi. A huampi in gen leng, i Zogam ah khuahun nam thum om a, tuate in phalbi, khuakhal le tuk hun cihte ahi hi. Phalbi hun. Phalbi hun i cih pen khuavot, khuadam hun hi a, ei Zomite kumkhen pawi ahi Khuado kha khit a kipan ahi hi. Khuado kha khit i cih ciangin Mikangte kha ciaptehna tawh kizui-in September kha ahi hi. Tua hi a, phalbi hun sunga om khate in October, November, December le January khate ahi hi. Zomite khasim zia tawh kizui-in hih phalbi hun sung pen no kha, kau kha, theino sih kha le tun khate ahi hi. Phalbi hun i cih pen nidangin i pu i paten meiphualpi ci-in a kimah lupna gual uh a, tua bangin phalbi na do uh hi kici ngei hi. A hangin zan puan tampi nei lo cihna zong na hi kha dingin ka um hi. Khuadam phadeuh ahih manin tangval zi nei dingte bang phalbi hong tun ma-in zi nei un na kici liang uh hi. A hangin Phalbi hong tun kuan ciangin an lak zong kizo ta a, u le nau, veng le paam mopawi bawl ding zong ki-om zaw deuh hi ding hi. An lak khit ahih mah bangin zu le sa ding zong kivaihawm thei zaw deuh ahi dingin ka um hi. Tuhun ciangin theihna khangto deuhdeuh a, neih le lam zong hong kilamdangin phalbi do nading puansilh le zanpuan zong kicing zaw deuhin phalbi khuakhal le tukhun ci om loin mola kitengin ki-om hi. Khuakhal hun. Phalbi hun hong bei a, huih hong tam pianin singtehte vulin kia a, singteh note hong suakin tua khuahun pen khuakhal hun kipat ahi hi. Tua khuakhal hun sunga om khate pen February, March, April le May khate ahi hi. Zomite adingin Dota kha, Dopi kha, Zing kha le Gam kha cihte ahi hi. Tua khuakhal hun pen nisuak zong kitel zaw deuh, meikai zong tawm zaw deuhin vansianga vasate zong zingthawh nuamsa mahmahin pengpelep vasate bang hampha deuh hi kici hi. Hih banga khuavut hun a bei khit, guahtui a tam ma deuh hun sung pen khualzin gamvak zong kitam pha deuh se hi. Tua bang hun pen kha li sung bang hong hi-in khamtung lam bang ci leng phalbi hun lai-a a lo ding uh, a kum khat khawh ding uh lote vatsa phuksa in koih uh a, hih khuakhal hun sung mahin zong hong hal uh hi. Hih khuakhal hun sungin singkhulte zong kigingkhol uh a, khuakhal hun pen kiginkholh hun zong hi pha deuh hi. Khuakhal vengin guahtui hong luan kuan ciangin hih a lo vatsate uh pen hong keu mahmah a, halin a kanglote kaikhawm kik uh hi. Tua pen mangtom kici hi. Hih banga mangtom a kizawh ciangin khaicite kaikhawmin khuapi guah a zuk ma-in tuh uh hi. Tukhun. Tukhun i cih pen guahtui luan hun hong hi a, tua tukhun sunga om khate in June, July, August le September kha cihte ahi hi. Zomite khasimzia, khalamzia in tangsih kha, tang kha, phal kha le khuado kha cihte ahi hi. Hih guahtui luan hun ciangin a kivawh le a kituh khaicite hong po-in khangkhia hi. Tua banga guahtuite hong kiat ciangin singkung lopate zong hong khangkhia a, tukhun ci-in kiciamteh hi. Hih tukhun pen a pha deuhin June kha pan kipanin phalbi hun hong tun mateng hi a, kha li sung bang hong sawt hi. Tukhun ciangin thokangte hong tam pha deuh a, nat le sat zong hong tam deuh se hi. Tua ahih manin thokang in hong peh loh nadingin zong kidal ding thupi mahmah hi. Phalbi hun ciangin khua hong dam mahmah ahih manin puan a lum zaw deuh silhin, khuakhal hun ciangin huih laka om vuikhute i dik loh nang kidal a, khuahun zui-in nikten puansilh, an nek tui dawn zat siamin cidam nadingin i kidalkholh ding a thupi mahmah khat hi. Ka lungdam. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.